Guys, nagluto ko og corned beef. Corned beef. Gisagulan og itlog. Ay guys, akong sagulag itlog o sa kabaok. Ang isagalag itlog ang corned beef guys. Dira guys, naluto na siya guys. Mga unta guys. Akong sudan guys kay corned beef. Akong gisagalag itlog. Ito guys. Nagaso-aso pa guys. Nagluto ko corned beef. Akong gisagalag itlog. Sibuyas. Batag ahos. Mga unta guys. Alamin na siya guys. Inani akong gusto guys ka ng pinauga. Dili ko ganan ka ng may mantika. Oh. Ito guys. Mga unta guys. Yes guys. Saan naman ni guys? Napuno naman ni din guys. Kaldero. Dagang hugasan. Hugasin. Dagang hugasin. Dapay hugasin guys. Marami pang hugasin. Ito guys. Mga unta guys. Butangan sa nako kong plato. Oh. Corned beef. Corned beef. Tangag itlog. Yes guys. Ako ni sudong panaksan. Guys, mga unta to guys, maghukad ko kanon. Dagan ko hugason guys, oh. Dapay hugason. Dira guys. Mga intayo guys. Corned beef. May itlog. Dira guys, na guys. Mag-diet guys, mag-diet. Guys, mauna ta guys. Lami akong ulam guys. Sige guys. Guys, mauna ta guys.